Omogavana bw'ekaunti eyio omosike Amos Nyaribo nigo bono amochirie abarai baria babeire bakogania arorokane buna tari koenekia emeremo ase abananchi b'ekaunti eyio. Kagokwana ase entunda entang'ani amo negati y'abamenyi korwa ase ensemo y'ebunge ya North Mugirango ase enka yaye ase omoiga bw'okoirana nka magega yaye kobua ekina ase ebunge eria y'esenate Omogavana Nyaribo nigo bono ariire eira buna nachie goikerania chiira chiaye chionsi gochia ase abanyamira. Chingaki echio echio egati y'abarai abwo baikerana ase omoigo oyio nigo bono bagandirie obomo egati y'aba MCA naboigo komoa omogavana chingaki chinyororo. Boigo nigo bono abanainchi nabarobwo bagandirie koba koba ase oboamo na bono kwenekia buna egesaku kionsi korwa ase ensemo y'ebunge ya North Mugirango nkomobwatesia kere gose nkomobwatesia kere omogavana Nyaribo gochia goikerania emereborio yaye y'amagenderero. Morikito Stephen Nyariki. Agotomanyia ase enchera y'ogoikeranu. Omogabana o Nyamira omosike Amos Nyaribo nigo rero atwarire omoyega bw'okoirana nka ase enka yaye ime y'amagwagwa ebunge ya North Mugirango magega y'okobua ekiina kiabekire bosio bw'eseneti enene. Kagokwana ekero ekio nigo omogabana Nyaribo atebire ng'a nigo arachie gokorera emeremo abanto eyemo ase eyemo na gotiga gwetera korwa ase aba MCA. Ase baria bonsi bakondwania, inche nchorire ekaunti engima. Bono ngoteba tiga ng'engeche abanto direct. Abanto baria batari kombwatisia, tiga ng'ende onye ne ward gete, Onye mbosamaro narangerie abanto ba bosamaro, nababoria, Inki motaete mbakorere? Mbara ki motaete ndeme? Bantebia, Nakore ki? Ekiagera ase buna abwo omoemisi oro nensiorori, nere nkoganya ache gontebia. Nigo omosike Nyaribo amochirie omoseneto Nyamira Eric Okong'o omogeni ase okogania komorusia abisi erio goikerania eganga yaye y'okoboria obogabana. Binto mbibwati magoro, ekiagera ebinto bagoteba bisaregete mbiyo bisaregete, nonya nendururu terasira. Ase chikura chiange 43, Eyemo egaakwa bobe, egatigara 42. Mwaigure? 38 bakang'akera, bagateba magoso taiyo. Batato bagaaka buna amagoso naro oyomo okorokwa Okong'o omogeni. Mwaigure? Mwaigure? Inki gekogera akong'akera bobe? Natete obogabana. Tagocha ng'ora asabe obogabana? Gose inwe mobwate chinguru? Ekura neyaino. Otherwise iga akorigia shortcut. Na inche ngote na shortcut yane agokora gasi. Ase esegi yaba nataka nainche mbakere mbuya mono ase amasabo mwabeka. Yarenge esegi ya rahisi lakini ase eng'encho y'oboamo na kong'usera amo Namasabo ayio oboamo Nyasae agancha, amang'ana akagenda buya. Omwemsi omagwa wa Perimose nigo ekero eke asabire omogusii gochicha amo na kosiira eganga y'omosike Doctor Fred Matiang'i. Intwe rero tobwate naki matiang'i, naende His Excellency iyare magega yaye, tosuke motwe gusii naintwe tororokane. Togotambire nigotabwati abanto bamito ekieseri, naintwe tiaye torabasaba erio tonyare gosuka amo togenderere. Onye omogusii nare ororo ogoteba ng'a ntoisaini buna abagusii, Nyasae amokonye aonchoke. Obogambi bwanga nobwa moimusana. Gose bono? Tarera keria mobwate ekiagera kegochia gocha ntokoreti? Oyominto enana oo naende korwa ase nkorwa isiko ward, na abaminto bande bonsi baria batenena nomogabana ntokobatebia mbuya mono, ekoera abakanete korwania omonto ominto aria namagoso amanene ekero togosangia abanto bakorwania omogabana oito ogokora amagenderero. Ase abamenyi abwo baegwa amarangeti, nigo bagokeire egetambokero ki'omogabana gochichanka. Stephen. Nyarikembunde, Ensoko TV, Mawawa North, Mogirango, Ekaunti ya Nyamira.